Gade la, ou ap bien pase. Mwa la, ou gou mwa maket dan mo la. Donk, gad ti fim nou la. Kisa? Oh, seri, me kouzin. Kouzin seri. Sa ki fet apre? Sa me kouzin, dat pa, oh. Oh, be, ti dousman, non. Yeah. Kouzin seri. Kouzin. Koman kouzin? Koman ye, bebe? Ah, ou konn kouzin, pa bon mem, pa bon mem. Kot ta demoun Saint-Domingue la, itilize, itilize mo kouzin, pa bon mem. Ou konn nou fer maket la, diri, sik, pwa, tou sa fer ou konn. Bon, si ou met sa la, kouzin, pa gen plas. Sa pa bon, kouzin. Pou ka pran plis. Pa bizin ti bel bouton, ma met sa. Antouka, kouzin, pa ka bwar plis ki sa, non? Non, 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 non. Antouka, kouzin, wa, sa bon tan, m ap jere tet mwa kounya. Ah, be, ok. M ap jere tet mwa kounya, kouzin. Fini avan, m ap jere tet mwa, mwa mem. E m ap di sa, m ap profite jere tet pa m tou, wi. Ou konnen moun Sendomeng yo konsa, vre, vre, frè. Itilize ap itilize moun, wi. Itilize ap itilize moun. Sa vle di, mwen menm, m ap profite jere tet pa m tou. Kouzin. Paske, we, ki moun Sendomeng, menm ap itilize moun, se preske menm bagay la k ap pase la. Ou konprann sa m di ou, mèsi tande, frè. E, m ap di sa, tounen kraze maket sa avek ou, mwa la. E, vwala. Vini, frè. Mèsi anpil. We, ki moun Sendomeng, yo ap gade la, itilize ap itilize moun, wi. Mèsi, frè. Mèsi, Bondie beni nou, tande, patron. Wi, wi, pa gen pwoblèm, nou finn pale. Piman dous, ou pa bon, mwen. Dakor, mwen ale, piman dous ap vini. E, m ap di sa, m ap di sa. Wè si ou pa vle zwe avè m, m ap met gwo diskision avè w. Mande Bondie sa, m ap mande a tiye m la. Maket sa m fè la, l ap fè 1 mwa la. E si l pa fè 1 mwa, res sa sou kont ou. M pa la avè w. Li fè 2 semenn, res 3 semenn nan sou kont ou.